First YTF Foundation Day no rwksawi ADC haphangni MDC eba YTF ni President borom gwnang Ronel Debbarma kwrwirokno chubakha. YTF ni puila Foundation Day no rwksawi ADC haphangni MDC Ronel Debbarma 2 nong Mohanpur constituency ni bisingo kwlainai Bojnagar Wakhinagar amchaini khoroktham chukjakya nukhungno chubakha MDC Ronel Debbarma. A chubajaknairok wngkha Kabir Debbarma, Sabitri Debbarma tei Subhalakshmi Debbarma akusongno. Abo hai kheno bwskang salo bo chubai thanai hwnwi swmai tangkha YTF ni President Ronel Debbarma. Buino chubama tongkhe, Kaitor bono no chubana. Buino hamjakma tongkhe, Kaitor bono no hamjakna. Buino khairokma tongkhe, Kaitor bono no. Tongma. Prothom hwnkhe yakung kisa rok phano hai wngo. Hwnkhe doctor o twlangkha 3 mas ECG bo kisa ni khe. Tei doctor rok sao aphuru rok phirok maya. Hwnkhe chwng Bo doctor phunukba? Mano yakung yogo bwsak sao hwnkhe khe bwkha mukti borok ma. Dini dini bam bam kamlainani wngsao. Buma phano aswk sanya nano hwnwi hwnkhe bwkha mungwi wngkha sachi paiya. Bumani yak naisik na. Kaitorni hao borok ha banta manglak. Jisu sao hai hwnwi, hamyani yago sunairok. Kaitorni hao borok ha banta manglak. Borokni manthai kwrwi kha. Borokni sokat bo kwrwi kha. Borokni manthai kwrwi kha. Acha, ang to nijini beton no bwswk sahajyo khaimani ba. Kisa misa khaimani. Nono. Nwng to kisa kisa ani beton ni rang bai rwmani do, ang sara jung rwno. Nwng doctor no je rwno tini rwkha. Nwng omtwi khe sahajyo nangkhe sini di sungma rwna. Ang forwarding khe rwna. Do, datino hano. Datino naijak. Chwng YTF ni je miya salo Foundation Day thangmani, chini puila je YTF Youth Tipra Federation ni je Foundation Day, omno rwgwino chwng chini o Bujongnagar Wakhinagar eba 2 nong Mohanpur Assembly Constituency ni under o chwng tini phungni simi tinta family no chwng financial help khaikha, borokni kaham chikitsa khaijakna bagwi, better treatment ni bagwi. Ekta hwnkhe Lephungao Subhalakshmi Debbarma, bono chwng chubachu khaikha kisa. Tai haikheno hai Shambhuram kami eba Shambhuram BC, oro bo Kabiri Debbarma chwrai bwsasa haisingo norok sikana, bini 3 bosorni simi bini o ruk hamya, bemar hamya manjakmani kunu doctor rok rom maya. Bono taisa unnoto chikitsa khaijakna bagwi ang ani jeswk mansak ang bono rwkha, ani salary ni rang bai, ani beton ni rang bai jeswk ang chubai mansak chubakha. Bono bo tabuk khwna rogo doctor naijagwi tabuk bo 6 bosor kakha, thanai 3 bosor ni simi bo kosto manwi onek biyalo, biyalo bo kwlaijak bong family kaham khe treatment khaijak maya. Tabuk asa khaio borok treatment kaham khaijaknai bithi barai rok bai kaham khe bo hamwi thanai hinwi asa khaio. Tei kaisa tabuk last Lembusora oro Balaram Chaudhary kami ebo Charguri ebo hinjago o jaga omono oro Sabitri Debbarma bo, bo bimar hamya manjakjak. Bono bo doctor naijaknani bagwi ang jeswk mansak ani salary ni rang bai ani beton ni rang bai ang chubachu khaio. Hai kheno bwskangni salo bo chwng norok sio media ni borok bo chwng o area o je chini bubagrani leadership ni bisingtwi bubagrani dagimung bai je chubana nangswk chubai thanai chwng. Je tini chubamani bo kaisa to je chwrai bwsa je 6 bosor omo kunu bemar romaya hinwi chwng sio. Tei kaisa Subholakshmi Debbarma hwnkhe omo bini bohokni problem tongmani. Tei kaisa Sabitri hwnkhe omo sugar patient tongo. Kaitham jaga tini. Kaitham jaga sugar. Oh, ang nijini betoni rang bile bwswk rwmanai. Hwnkhe sorkarni hoite ADC o kagoj kotor rwi kisa le rang mankhamu tei kwbang le mankhamu. Omono sama ta tongnai.